Guys, panoorin nyo tong idol ko. Napakaangas nito maglaro ng BMX. Ayan o, nag-over manual siya guys. Bumabalanse. Ayan guys, ang lupit niya talaga oh. At nag 180 drop. Uy, sayang. Ulit idol. Ayan, sumalida ulit siya. Over manual. Bumabalanse ng malupit. Angas talaga niya guys oh. Tibay siguro ng braso nito. Uy, sayang. Hindi niya na-balance ng ayos. Ulit. Ayan, sumalida ulit si idol. Over manual. Bumabalanse ng malupit. Angas oh. Lupit niyang umatak. Uy, sumobra. Sayang, sayang. Ulit. Ayan, over manual. Balanse ng malupit. Paikot. Ayan, balance lang. Sana mabuo na. Nag 180 drop. Uy, sayang. Kulang yung pihit. Ulit, ulit. Go, idol. Sumasalida. Over manual. Balance ng malupit. Mahirap talaga yan, guys. So, nakaangat pa yung unahan niya. Uy, sayang, nailang siya. Humarang daw si tropa sa camera. Ayan, umuulit. Over manual. Balance ng malupit. Angas, oh. Paikot. Sana mabuo na. 180 drop. Uy, sayang. Ulit, ulit. Ayan, sumalida ulit si idol natin. Over manual. Bumabalanse. Uy, sumobra naman yung hatak. Sayang. Pagod yun, guys. Pero pinipilit ni idol. Ayan, over manual. Kailangan mabuo yung trick. Ayan, bumabalanse. 180 drop. Shisha ball out. Apakalupit. Follow for more, guys. Thank you for watching.